Mungu ndiye aliidhinisha ndoa ya kwanza pale Edeni, na ametuhakikishia ni mojawapo ya vitu vitakatifu. Shetani naye ameifanya ndoa takatifu ionekane kama jehanamu. Safari ya mapenzi imekuwa ngumu. Safari ya mapenzi si rahisi. Kweli si rahisi. Mono mono obosae negasi enko. Amaene mbori rahisi. Omobwekano nabo gwancha omonto kwabeka omoyororo omoerio ogodisappointi korende abaiga Nyasaye nabaroberetie ng'a rero mbabwetanigwe. Wakati Mungu aliumba mwanadamu, aliona si vyema awe peke yake. Kwa sababu hiyo, hawa wanapounganishwa leo wanatimiza mpango wake. Twawaombea upendo, amani na ufanisi wake Mungu siku zote. Nyumba yenu iwe mbingu ndogo. Wakati Mungu aliumba mwanadamu, aliona si vyema awe peke yake. Kwa sababu hiyo, hawa wanapounganishwa leo wanatimiza mpango wake. Twawaombea upendo, amani na ufanisi wake Mungu siku zote. Nyumba yenu iwe mbingu ndogo. Tuombe Baba awazidishie na kuwaongeza katika pendo, mambo yenu yote na yatendeke katika upendo. Uaminifu na rehema zisifarakane nanyi, kwa kila jambo mlitendalo, mtangulize Mungu, nanyi mtapata kibali mbele yake. Wakati Mungu aliumba mwanadamu, aliona si vyema awe peke yake. Kwa sababu hiyo, hawa wanapounganishwa leo wanatimiza mpango wake. Twawaombea upendo, amani na ufanisi wake Mungu siku zote. Nyumba yenu iwe mbingu ndogo. Wakati Mungu aliumba mwanadamu, aliona si vyema awe peke yake. Kwa sababu hiyo, hawa wanapounganishwa leo wanatimiza mpango wake. Twawaombea upendo, amani na ufanisi wake Mungu siku zote. Nyumba yenu iwe mbingu ndogo. Wakati Mungu aliumba mwanadamu, aliona si vyema awe peke yake. Kwa sababu hiyo, hawa wanapounganishwa leo wanatimiza mpango wake. Twawaombea upendo, amani na ufanisi wake Mungu siku zote. Nyumba yenu iwe mbingu ndogo. Wakati Mungu aliumba mwanadamu, aliona si vyema awe peke yake. Kwa sababu hiyo, hawa wanapounganishwa leo wanatimiza mpango wake. Twawaombea upendo, amani na ufanisi wake Mungu siku zote. Nyumba yenu iwe mbingu ndogo. Tosabe, Nyasae Tata, Omwana na Omoika Omochenu, omotongi nigo twachire asore ase emambia eye iga, tokoni mbuya mono ase ekeegwa ki'obogima. Tata oito korwa twagachagete omoyega oyo iga bw'enyangi enchenu, Rero iga naende nigo twachakire ase okogenda ase enka eria gochia koyia omwana oria korwa ase enka yabo. Bono Tata oito twachire asore tokorera, togosaba amaabera y'epaaro Omonene, naende otoikie buya kobua mono ekero tokoirana naende otoiranie buya Yeso. Twamanyire Yeso ekero tokorangeria erieta riao togototiga. Enka eye togotiga aa nero ogenderere koyerenda mpaka ekero twairanire Nyasae oito. Obuya bwao tiga bogende gotoisana twensi, onsi nigo twasabire goetera ase erieta rigiya ria Yeso Omobori oito. Amen. Tazama wawili wafunga ndoa, ndoa jamani na iheshimiwe. Ilianzishwa naye Mungu Edeni, imebarikiwa, imebarikiwa. Tazama wawili wafunga ndoa, ndoa jamani na iheshimiwe. Ilianzishwa naye Mungu Edeni, imebarikiwa, imebarikiwa. Vile Mungu aliona si vema mwanamume akae peke yake, akamfanyia mke mwema ambaye ni msaidizi wake. Tumeshuhudia ndoa hii, hawa wawili wamepatanishwa. Twawatakia mema ya Mungu, upendo udumu kati yenu. Vile Mungu aliona si vema mwanamume akae peke yake, akamfanyia mke mwema ambaye ni msaidizi wake. Tumeshuhudia ndoa hii, hawa wawili wamepatanishwa. Twawatakia mema ya Mungu, upendo udumu kati yenu. Mke mti mume wako na mume akupende, muishi pamoja kama mwili moja. Upendo na uvumilivu uwe nanyi, ni agizo toka kwa Bwana Mungu. Mke mti mume wako na mume akupende, muishi pamoja kama mwili moja. Upendo na uvumilivu uwe nanyi, ni agizo toka kwa Bwana Mungu. Vile Mungu aliona si vema mwanamume akae peke yake, akamfanyia mke mwema ambaye ni msaidizi wake. Tumeshuhudia ndoa hii, hawa wawili wamepatanishwa. Twawatakia mema ya Mungu, upendo udumu kati yenu. Vile Mungu aliona si vema mwanamume akae peke yake, akamfanyia mke mwema ambaye ni msaidizi wake. Tumeshuhudia ndoa hii, hawa wawili wamepatanishwa. Twawatakia mema ya Mungu, upendo udumu kati yenu. Vile Mungu aliona si vema mwanamume akae peke yake, akamfanyia mke mwema ambaye ni msaidizi wake. Tumeshuhudia ndoa hii, hawa wawili wamepatanishwa. Twawatakia mema ya Mungu, upendo udumu kati yenu. Vile Mungu aliona si vema mwanamume akae peke yake, akamfanyia mke mwema ambaye ni msaidizi wake. Tumeshuhudia ndoa hii, hawa wawili wamepatanishwa. Twawatakia mema ya Mungu, upendo udumu kati yenu. Ndoa ni takatifu, ndoa iheshimiwe. Chochote ambacho Mungu ameunganisha, mtu asikitenge, asema Bwana. Ndoa ni takatifu, ndoa iheshimiwe. Chochote ambacho Mungu ameunganisha, mtu asikitenge, asema Bwana. Tunawaombea mema katika ndoa yenu ili muishi kwa amani. Tunawaombea mema muishi maisha ya raha katika ndoa yenu. Mzidi kwa maombi katika ndoa yenu, mvumiliane kwa kila jambo. Tunawaombea mema katika ndoa yenu ili muishi kwa amani. Tunawaombea mema muishi maisha ya raha katika ndoa yenu. Mzidi kwa maombi katika ndoa yenu, mvumiliane kwa kila jambo. Neno baya likitokea, ninyi msuluhishe kwa upendo. Wengi wakiwaona waone Mungu ndani yenu, muwe kielelezo chema kwa wengine. Neno baya likitokea, ninyi msuluhishe kwa upendo. Wengi wakiwaona waone Mungu ndani yenu, muwe kielelezo chema kwa wengine. Tunawaombea mema katika ndoa yenu ili muishi kwa amani. Tunawaombea mema muishi maisha ya raha katika ndoa yenu. Mzidi kwa maombi katika Mwana komanya ng'enyangi jarenga rero Yatigana nechingaki moroche nainwe moroche Nyasaye oito mbuya mono ekiagera aretire abaremi abatwaganyereire nonye banyorigwe lakini baikirwe. Bono goika toiranerie Omonene mbuya mono ekiagera abaraire naende amabesikire baikire buya. Bono tiga mborie oyomo oito asabe, naende buna togosaba iga ntegerere moigwe, buna togosaba iga, baria bagotanga bwesabigwa abageni baria ba isiko, bagende banachie endagera aria, abande babwati iga rioka na kogenda na goikaransa igo, nari torakonye chingaki. Igo komorancha, bono nigo toigwanane. Twakoiraneirie mbuya mono, naende mbuya mono ase engencho y'obuya bwao. Kwaraire abageni baito korwa ase enka naende kwabaikirie ase enka yaito. Bono iga tore abamo ase engencho y'omoyega oyo, twasabire Nyasae okoboko kwao kw'oboseereki koreme ase tore, obe amo naintwe goika twarure enka naende togende ekanisa ase engencho y'enyangi ye rituko ria rero. Na endagera toranyore ase rituko eri, twayebekire ase amaboko a Nyasae oito ase nigo tokoyeria, oyechene na kwamona etoe chinguru, twasabire ase erieta ria Yeso oyore Omonene oito. Ndoa ni takatifu, ndoa iheshimiwe. Chochote ambacho Mungu ameunganisha, mtu asikitenge, asema Bwana. Ndoa ni takatifu, ndoa iheshimiwe. Chochote ambacho Mungu ameunganisha, mtu asikitenge, asema Bwana. Tunawaombea mema katika ndoa yenu ili muishi kwa amani. Tunawaombea mema muishi maisha ya raha katika ndoa yenu. Mzidi kwa maombi katika ndoa yenu, mvumiliane kwa kila jambo. Tunawaombea mema katika ndoa yenu ili muishi kwa amani. Tunawaombea mema muishi maisha ya raha katika ndoa yenu. Mzidi kwa maombi katika ndoa yenu, mvumiliane kwa kila jambo. Neno baya likitokea, ninyi msuluhishe kwa upendo. Wengi wakiwaona waone Mungu ndani yenu, muwe kielelezo chema kwa wengine. Neno baya likitokea, ninyi msuluhishe kwa upendo. Wengi wakiwaona waone Mungu ndani yenu, muwe kielelezo chema kwa wengine. Tunawaombea mema katika ndoa yenu ili muishi kwa amani. Tunawaombea mema muishi maisha ya raha katika ndoa yenu. Mzidi kwa maombi katika ndoa yenu, mvumiliane kwa kila jambo. Tunawaombea mema katika ndoa yenu ili muishi kwa amani. Tunawaombea mema muishi maisha ya raha katika ndoa yenu. Mzidi kwa maombi katika ndoa yenu, mvumiliane kwa kila jambo. Tunawaombea mema katika ndoa yenu ili muishi kwa amani. Tunawaombea mema muishi maisha ya raha katika ndoa yenu. Mzidi kwa maombi katika ndoa yenu, mvumiliane kwa kila jambo. Tunawaombea mema katika ndoa yenu ili muishi kwa amani. Tunawaombea mema muishi maisha ya raha katika ndoa yenu. Mzidi kwa maombi katika ndoa yenu, mvumiliane kwa kila jambo. Tunawaombea mema katika ndoa yenu ili muishi kwa amani. Tunawaombea mema muishi maisha ya raha katika ndoa yenu. Mzidi Naye gokwana ng'a omwana one, bagende esabari engiya ase ogoika, korende abaibori bao, na inche boigo omuya. Boigo abanyakenyoro. Kogoti one, ai mwana one gose. Kogoti tochocha abanyakenyoro rende, noroche mwana erirwaire rioka, hoteli, naye bwoye boteli. Mikagocha Nyakira Beasetore. Nyasae, nobwansu mono. Obuya Nyasae, bwa Nyasae. Ogosaba rigende Omochenu oyore Tata Nyasae oito ore igoro, toiraneirie asore mbuya mono ase eng'encho y'obuya bwao. Mbuya mono ekiagera yanyarekanire ase rituko ria rero buna yaragire, kwaretire abageni baito kwabaikiria buya, naende chingaki chiaikire bono Omonene, ekero tore ang'e gochia gosoka korwa ase enka eye kogenda ase ekanisa. Nabo togosaba ng'a Omonene emeroberi buna kwayechagete aye bweka omonyene, twamanyire neikerane naende ogwancha kwao ngokoreke ekero eraye emeroberi eraere buya, erieta riao ribakwe naende oegwe esiko kare na kare. Bono chingaki chinke toraire ase chinkwana, twasabire obe ase egati yaito torae, goetera ase erieta rigiya ria Yeso Omotoori oito. Amen. Bono tugenderere Peter Nyambane. Baminto obwairire buya. Yeso abakwasa. Geoffrey Oyugu. Abaminto obwairire buya. Ah, Charles Nyabuti. Abageni baminto obwairire buya. Mbuya mono. Oyo okwana Maurice James Oyugu nere. Iga chendo oyo omwabo. Gamba kwane mbuya more? Naende mbuya more? Omogoko omonene twaikire ase enka gose ekenyoro gia kura. Barentere abarisi korwa ase ekanisa ya Nyanderema, gotoka Nyaribari ya Rikiogoro Ward, erinde nabarabwo abakwane. Tiga nchakere omorisi Jared. Jared, bwairire buya? Buya. Ase omorisi Naftali Nyamau. Ah, inche tiga mbakwane bwairire buya bari. Buya mono. Omorisi Christopher Aruya. Abanchwa ba Nyasaye mwensi pi bwairire? Omorisi Will. God is good All the time. All the time. God is good and that is nature. Wow. Ninche nomorisia are Fred Obare, tiga mbakwane naende mbuya more? Bono chingaki echi, omwepia omorisia ekerogo kiaye, mbuya mono, karansera nisiko chia bono ribaga. Tiga mbaretere omorisia naende. Atoretere abageni ba abaiga toa batokwane. Polisi barete bwango iga. Ah, okay. Abageni aba omogeni omonene ndakorire. Eh, Asante. eh, Jane. Bono inche abaminto pastor bwe rituko abarisia ba Rianderema nabare kura. Eh, bono pastor I think nakorire Oruta nere ogochia gocha officiate enyangi eye. Karibu sana pastor. Mono abanyanyangi, abaibori baino, abairi na abasani, nabakwanire mbuya more? Mbuya. Enyangi ribaga eri iga goteba hongera ase David na omwanchi oye, ase okorwa amasikani ase abaibori. Omonene iga abe amo nainwe. Rirorio togende ekanisa, erinde tokore omoyega oyo, toirane gochika. Nache nomwanchi one, engaki chionsi ekero enyangi ere, Ikawa. is an opportunity ya okorenew vows. Tari boigo? Eh, bono totebetie David na omwanchi oye ng'a mwatara amo. Nere ase nintang'ani. Takorandia, bas kwamanya. Kwana. Yeah. Mbuya mono abarisia ba Nyanderema na pastor mwarure aywo, nabaganyeria amaya naende nabaire karibu ime. Asante sana. Inche ase amarieta akoroka James Masika, erongesi, Nyanderema. Mbuya mono. Mungu akaona sio vema mwanamume kuwa peke yake, akamfanyia msaidizi mke Hawa. Leo hawa wameunganishwa, si wawili tena, bali ni mwili mmoja. Inapendeza. Mungu akaona sio vema mwanamume kuwa peke yake, akamfanyia msaidizi mke Hawa. Leo hawa wameunganishwa, si wawili tena, bali ni mwili mmoja. Inapendeza. Tunawaombea mema katika ndoa yenu, mpendane, mpendane hadi kifo kiwatenganishe. Furaha kwa ndoa, siri ni Yesu, kufanikiwa siri ni Yesu. Shetani asipewe nafasi, Mungu atawale milele. Tunawaombea mema katika ndoa yenu, mpendane, mpendane hadi kifo kiwatenganishe. Furaha kwa ndoa, siri ni Yesu, kufanikiwa siri ni Yesu. Shetani asipewe nafasi, Mungu atawale kore gwetera ase enyangi enchenu bono ekero enyangi egosoa ase ekanisa ime twasabire ng'a igoro eke esanga amo naintwe okorambia okoiga na obuya oboiga na oborori oboiga ase erieta ria Yesu Kristo oyo omotoro oito. Amen. Asante sana. Asante sana. Sema amina. Amen. Harusi imefunguliwa, waanze kuingia sasa. Pathfinders, wakati ni wenu, nataka nione mkianza mkianza mataimi hapo kwa mlango. Pathfinders, mataimi kwa alikuwa Pathfinder, kiongozi wa Pathfinders. Thank you, Pauline. Hongera sana. Awilo Ibapwe, Ndoa Peterson Abunga Beche, Nono na Agnes Nyanjama Abunga, Diamono Ase Okinyo Colin, Wetera Seke Obeya Pathfinder. Wetera Diago Bosi Mora, Wegere, Wetera Ase Abaibuli Abayega Peterson Agnes, Elinde Mokinie, abana asenjera y'obunyasa. Msichana wa maua. Asante sana. Piga tu, tembea tu. Tafadhali tusirudie, ukikanyaga unaenda tu. Ah, msirudishe mguu nyuma. Mbele tu. Thank you. Asante sana. Tembea. Tembea. Thank you. Hao ni wasichana wanao ambao wamebeba mishumaa, pulling flowers. Nyuma ya pulling flowers tuna wale ambao wako na smelling flowers. Asante sana, tembea tu. Thank you. Nambe ya mawanake kimne tambe. Thank you. Kamera ni kucapture wana cameraman wako steady, hakuna mwenye ataachwa nje, kila mmoja amekamata kwenye video hiyo. Video hiyo imeshika vizuri sana, asante sana. Watu walisimama Marieta kama huku wa kwanza kama Marieta. Next time wame kama Marieta asentoka. Yamono sana, bisa kama Imehaki oyote utokuwa kama onyesha na salamone ene. Okiendeo sie kerogo ba se nyangi. No batebana neinche kake ane kona kinuna bero monene pare nyangi. Mabo abana bumwata mauka abana baya. Bago smile biya. I mean, David na Pauline bagende bachikurire nyumba. Thank you so much. Thank you, asante sana. Ah, thank you, Marshals. Ini dia mau Very good, abasekora mokore chinyangi ekiagera enyangi nengiya. Thank you. Nashukuru. Enyangi nengiya. Abaiseke bonsi nabakora ochinyangi ekiagera enyangi nengiya. Maguo ogosera mwenyangi echamu amagambo chamuya endelea kutembea. Tuendelee kutara wanapendeza kama huu wa siku ya leo. Wanao kwa sababu siku ya leo ni siku ya furaha. Biamono sana. Biamono. Naro mwere ibyoga naende baonchokire nakurondokora. Nabo ndoche chimatron chiaito chigenderete gokora emeroberi emiya, bagenderete gosoa buya, gosemigwa ase ogwancha gosira enyancha eye. Abamura nigo mokogenda okoboko gw'okobee, ee, gochia bogoro igo. Ee, ekero gwasirire okogoro okorigereria okogoro kwaye. Mbuya mono. Nabwo buna bagocha buya. Mbuya mono sana. Nabono bare buya, nonya chianga chiabo basogete buya, bana Abayahudi, bono Nyasae abakonye ekero eke iga, kona kobasorera tore. Mbuya mono sana. Naende basogete chianga buya. Mbuya mono. Maisi aya mwaetwa 99. Musobete obuya bori. Mbuya mono. Mbuya mono. Naona wanatembea polepole. Barikiwa sana. Nani pia tunawaombea Mungu awasaidie uweze Kuona sana Mungu wangu Biga Elise Erekare Nyasaye ndiramwa Ndiramwa masikani Anamwatari Uyeiba Alimotware Urubiri Bachanu Inara Masawaiko Koko basorera abana baito. Mbuya mono sana. Mbuya mono sana. Mbuya mono. Ase eriogi rike, ekiagera nyuma ya Best Lady, eriogi ndire ritari koigwa korwa roria ekengere. Mbuya mono nabo baisire goikerana bagokara buya. Mbuya mono abana baria buna bagocha na amaoga buya. Abwo nigo bare omogaka na omong'ina, mbancheire konyunyunkana igo, bono bono nabo bagochia gosega enyangi eye, nabo baraire. Atakuwa mke majonzi, watoto watembea haraka kidogo, maana watu wanasubiri kuona bi harusi. Na watu hata ingawa wanaona watoto na maua, subira yao kubwa ni bi harusi. Kwa hivyo matrons, sababu ya kuharakisha haya. Ukiona harusi kule barabarani, magari hata yakiwa mengi, mtaona watu wakiulizwa bi harusi yako wapi? Bi harusi amepandishwa gari gani? Na hayo ndiyo mambo ambao watu wanaotarajia wakati huu. Tunataka kuona bi harusi, na hivyo naomba kwamba wale watoto wa maua maua waweze kuharakisha ili bi harusi aingie. Asanteni matrons. Asante sana. Tulikuwa tumesema kwamba walio na picha za kamera, tafadhali ruhusu mpiga picha yule ambaye ni official cameraman aweze kutoa picha. Wewe kama ulikuwa unatoa yako unatoa moja tu inatoka. Asante sana. Thank you children. Tulisema mguu mbele. Na? Mnachukua step mbili ndio mnarusha maua. Moja, mbili, alafu mnamisa kurusha. Ismail ile nyandi pale. Hebu Mugire tafadhali kuja. Ni mtoto wako hapa mbele na ningelipenda kukuona ndiye Asmail. Hebu mahali popote. Lakini baada ya Martins kwa kupita njia ilifungwa. Kwa hivyo wanakuja kufungua tena mara ya pili. Asante sana. Nafungua njia ili bi harusi aweze. Hatukuwa na mic ambayo ni portable. Sikize. Pauline is coming. Announcement, announcement. Be ready, be ready. Teacher David, be ready. Madam Pauline is coming. Announcement. Be ready, be ready. Teacher David, be ready. Madam Pauline is coming. Amen. Yaani tangazo, tangazo, Mwalimu Daudi jiandae, Madam Pauline anaingia. Teacher David, be ready. Madam Pauline is coming. Be ready, be ready. Teacher David, be ready. Madam Pauline is coming. Amen. Aha. Teacher David, be ready. Madam Pauline is coming. Haya. ase chikorera, erinde chikorera chikwananie. Chikorera mwatoke abana baino, naende ekorera y'omomura, chikorera chi'omomura nachi chigotamboka, erinde chiachete korigia ogochege, nimogotamboka mokwane chikorera chi'omoiseke. Mbuya mono sana, ominto Kefa na Esther, tamboka mokwane chikorera chiaino, mochitebie ng'a mbuya mono. Ase okorera omwana buya, buya mono, buya mono sana, buya mono. Ekero mwakorire gokwanania chikorera, morwo ororo motebie omoiseke, Karibu seito, karibu, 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 inchuo mochake enka yaino. Ee, chikoba chiakwananirie, echigokoorera gokwania omoiseke na komoteebia, Kwariganigwe, inchuo ochake enka yao. Mbuya mono, asante sana. Kefa na Esther, ekero mwakorire gokwania chikorero chiaino, nainwe mwariganirie Colin, Moirane magega mono, erinde mobwate David okoboko mono mobwatete, naende mobwatete agende achie gotwara. Mbuya mono Kefa na Esther, barabwo mwakorire ayande gochia kogamba baadaye irane magega. Tuamini na tuombe. Awaweke wakifu na pasta wetu atakaposimama kunena pamoja nasi, twaomba uwepo wako wa Roho Mtakatifu. Twaomba haya tukiamini kwa jina la Yesu ambaye mwombezi wetu, amen. Tiga ng'ire ribaga eri rete omorisia bw'ekanisa ya Nyanderema, nere abakwani, arete nomorandia, abakwani naende ariganie oyogoto kobwatania enyangi ase rituko ria rero. Igo omorisia karibu. Tiga mbakwane mbuya more, oyoteneine nomorisia Alfred korwa Nyanderema, ase David akorwa. Bono nabo naende gosaba togende iga ase engencho ye chinsa. Abasiriki baria banyanderema kwaningo aba abakura abakura kura abakonigo. Mbuya mono nabo nare gosaba abarisia. Abarisia onde nanyoreire omosaluti baria bakorokwa nyanderema. Salute. Mbuya mono, mbuya mono abarisia baminto. Naende nabo nare gosaba abasani na abairi baria batobwati, gose twacha nabwo korwa nyanderema, na barabwo tenena agwo mosaliuti. Abasani na abairi baria twacha nabwo korwa nyanderema, mbuya mono, mbuya mono. Nyasae abaseseni, na Nyasae arayange ere buya. Bono nabo nare kobaregania Pastor oito, erinde nere aimokie ensemo eye. Pastor. God is good and all the time. Amarieta Pastor Maranga, omorandia korwa ase district ya Nyaguta, tiga mbaretere omorandia oito ntaramoreta omorisia Kristo aruete nokore iga. Mbuya mono sana. Nabo nare koreta chimatroni chionsi kende nechikore iga. All matrons. Banto abwo nabamana tobakorere iga. Mbuya mono sana. Baria batenerete chinyangi nainwe gororoka igoro mokore iga. Ase Nakuru Central Rift Valley Conference, Pastor Ontiri Aruya, oyio nkobakwania are e oyogokora enyangi nomwana omwabo korwa aria. Nabakwanie mbuya more mwensi. David, Mungu akubariki. Asante. Mbuya mono sana ase obwango mono. Ng'anchere naende baretere omorandi oito oyogochia kobwatania enyangi eye iga, amarieta aye Pastor Doctor Willis Oruta, ase South Kenya Conference nigo atenenete Education, Health na amang'ana ande amange amange. Barenge amo naintwe tokomoaregania buya mono, mbare nomwanchi oye natomorete natogwane. Mbuya mono Pastor ase ribaga abakani abanene na abakwaneri mbuya more. Enyangi nebisio. Nkaragenderera iga ndete omonto one abakwane, nao arenge isiko aria, Lakini abadikoni bakura, nkorora more abageni more gose igo mogokora kera omonto noyo kawaida, tiga tenena abakwane. David, Tony, obarandia na abanto bonsi buya more mwensi, Nyasae tiga abasesenie amo naintwe. Akorokwa Rachel, Nyakoika. Ase engencho embura yagotire inse, na kanisa keria Kisii, igo ntagete korwa ribaga eri iga ase ekwaya, ekwaya ya Martin's Court, erete ogotera ase abanyanyangi. Martin's Court Choir, etange ogotera. Thank you. Mbuya mono ase Nations Board David otaragurwa nomoyega bw'enyangi, aenekie buna oyoretwa nere kobakomogenderera. Abamura motaranyuoma, nabo mwegere omwancha bw'engo ase David, ng'a abakungu mbarikwanyorerwa iga kobaina ng'ora ng'o ng'ora. So, naende David nare omotambe, nabo akoreke naende orekeia ake David ekei gose nomoni. Thank you. Ni pole pole, hakuna haraka. Asante sana. Najua hata mvua ilikuwa inangojea hapa. Haleluya. All right. Asante sana. Mwana David to David nere. Nenda to David nakia kora na. Ndio chenere pastor. Nakia kora na. She's cute, smiling, lovable, admirable. In fact, you are very fast. Asante sana, mnasemaje? Amen. Nataka niulize wazazi wa Pauline mahali popote Mancheire omwiseko ino anyuomu na David naende mwabancheire bachake enka yabo mwogochaka nimwagosoma omong'ina ende kamera agere egare mogokwana mwarigere twabancheire babegente kamo. Pastor Tawaje, Yamano sana. Yamano. Yamano. Au hiyo ni Daudi. Na hiyo ni. Yangire ribaga maiche ine n'amaboko ase okwarigania abana abaiga ase enka yane. Madam Pauline, karibu sana nyumbani mochake naino obogima bwaino ase enka yaino mogendere Yesu abakonye. Batete na omogoko, nenche nabo nachagete igo. Kurudia. Nche kogete ng'ake mbura yasire, bakoreki. Bana bakure na moyo gokura, ntukoina tore. Lakini abasabire amaya, nenchu nawe tugotania baiga ochaka obogima obuya, Nyasaye nere ochagete, naintwe twabatigire ase amaboko y'Omonene, abarende, basoboke, baike emiaka buna eyetu. Thank you. Yamano sana. Abageni mbara mutamanya. Minto mwesi ibyo batsingomore ngomwichi buyamure buyamure nande chengoro kubena matukaraitire ntu twachagete igo nero yoga igo anga mujunia ngaro lakini nagake ndakunyara gukwana Eh. Ekero abanto abange bamanyete egasi eye y'okoruga aye, na inche bono nabete pipo omwaka igo oerire. Bono abarisia b'ekanisa ya Kura tenenanga ase mono, na omokonokia obo ng'a mwayeigwete. Alright, onye onde oreta ring'ana, na omotumokia okoboko motebe omonto nareta ring'ana. Magoko onsi insare, Nyasae abasere insaranse. Abarisia ba Nyanderema tenenanga ase more, abarisia ba Nyanderema, mbuya mono moratokwanie iga. Onye enyangi yatangaswa Nyanderema na Nyabuta district, imokia okoboko iga motebe yatangaswa. Onye onde orete ing'ana, omokingo obo omotebe ng'a omonto narete ing'ana. Onde taiyo, naki mogoteba? Barisia insaransa. Igo ng'a intwe twensi pi twasiekereirwe, onde taiyo orarete ring'ana ase rituko ria rero. Abanto boka babwate ribaga nababere, Daudi. Ogatotangasera ngokora ore enyangi na Paulo. Abarisia bakaimoka igoro bagatangasa, eserekari egatangasa. Ande gati kabere iga iga, nabo eranyarekane gwacha kobwata emioyo ebere. Nabo ntagete ngotebie ng'a onde taiyo ogokobetereria oire Pauline. Onye kwanyorire kende keragere, totebi bono. Onye nkeiyo, ototebi nkeiyo, erinde mbwatane enyangi. Daudi, Kende nkero gati kabere giachire, eserekari aye negoete ribaga aba bande basiekereire. Totebi onye kero. Timbwati kende ndamotebie ng'a I'm her hero, her true hero. Naki mogoteba, David takorema bwango igo, ekiagera Pauline nabwate ribaga ri'ogoteba ng'a nakobwate enkoro yane, lakini nachenchete ebirengererio rituko. Pauline, kende nkero giachenchiri korwa enyangi y'agatangasito nekero ororo totebie, erinde ntogenderera namang'ana aya. Yaya pastor tinaigwa kende. Toraigwa kende naye tobwati kende. Yaya. Mbuya mono. Onye kende nkeiyo, egete mobwatane amaboko, president mobwatire amauga, bwatane amaboko. Asante. Uh, David and Pauline, I want to let you know that uh, marriage is a covenant. It is not just a contract. Those who get married and they reach in between, they decide to leave their spouses. They are those who take marriage to be a contract. Iga enyangi iga ere okobwatana nekero abanto babwatanire mbare gokora ki? Mbari gotigana. Igo buna mwabwatana igo, amaboko nabo mogotigana lakini kebirengererio mori gotigana pi mpaka Yeso akore ki? Achiche. Number two, nabo nare gotebia David that marriage is based on love, trust and commitment. Enchera ende erinde enka yaye etenene goika mwanchane nobwanchani bwa agape, obwanchani bwa obwanchwa oyo otari gwancheka, goika mwegenane na goika mwerue mpaka nonya ekero ebinto biasarekire. Igo okwerwa pi, ekiagera nere gwachorete naende ogatoretera ara iga. Ekero ogosoma egetabu kia Omochakano ibere fungu ishirini na ine, ebuku egoteba ng'a A man and woman shall leave their father and mother and they'll be joined together and they'll become one flesh. Rero igo mwatigire abaibori baino Mwaigwe nabarabwo aba mwatokire ase taiyo naende ogochia koirana. David, ore gochia koirana jikoni, ore gochia koirana mwa Esther na David, ngaki ende taiyo Pauline ogocha koirana gochia nka ase iso na nyoko goteba bono biakorire ki? Biasinyire, ekiagera enyangi nokobwatana, it is a covenant, it is not a contract. Econtract agekoera baada ya emiaka ebere, etato, emiaka ikomi, lakini ecovenant teri gokora ki? Teri koera. I also want to let you know that the foundation of marriage is love. Omosingi bw'enka gento ki? Obwanchani. Nebuku ngoteba ere ase 1 Corinthians 13 verse 4 to 7, obwanchani amatunda y'obogima gose oboamate bwagachire ase obwanchani iga are oboremereria. Goika oremererie Pauline, Pauline goika oremererie David amatuko onsi. Kindness, goika mobe abanto abororo, abanto bekanyete. You have to protect, goika omogitere ase chinchera chionsi, goika omwegene, goika omorende. Nabo 1 Corinthians 13, 4 to 7 egoteba mbuya mono omoteneneri bwe PS system. And the center of love is God. Iga enka yaino gomochi koyechaka, manya ng'a oyio ogochi koba obogatagati bw'obwanchani bwaino ning'o? Nyasae. Enchera ende buna mobwataine iga, motigane more gati ya Nyasae. Ekero mwatigana, igo ogwatama korwa ase Nyasae, naye gwatama korwa ase Nyasae, erinde mwanchane motigana. Goika Nyasae abararia gatia. Abanto baria bagotigana nigo bare goteba ng'a God hates divorce because any marriage that is conducted in the church you put God at the center so any time you will leave your partner you have left God and that's why bokwe goteba onye mwabwatanete onye mwatiganire Torigia omosacha onde goika David okure. Igo omanyete amachiko ayio gagoteba ng'a naki omogatagati bwe enyangi ya David na Pauline ning'o? Nyasae. Igo mobe ang'e amo na Nyasae. Ang'e aye Nyasae. Igo mobe ang'e amo na Nyasae, nario motatigane. Last but not least, erinde obwanchani obo mwachire kworokia abanto bokobwatana bosio bwabo ekanisa igoro, mogenderere, erinde mokine ebinto mbibe bikogera obwanchani bwakina. Number one, you must make an effort goika okore ensemo yao ase okoroisia gento ki? Obwanchani. Make efforts. Nonye nekero esinyete just make ebetererie esugamererie make efforts it is number one efforts number two forgiveness nki ore go make efforts omonto oyo nomonyabibe Daudi nomonyabibe engaki neche ike ase agokogechia goika oremererie you must make an effort because God is there in between here so what makes marriage to grow it is your own commitment and effort and forgiveness inche rende ng'a naki mwaberane monto gakorire ebe kora ki mwabere gakomocheire mwabere namang'ana ayio gagotoka egetabu kia Abaefeso inye ekebugo gia kabere goika ekia gatato and therefore I want to urge you to make efforts to communicate, make efforts to share kende gionsi ekeganeirie Nyasae abase ase erieta ria Yeso. To the congregation today, rituko ria rero. Oyominto David Nyagaka Mogire na Pauline Kemunto Kabunga igo bateneine bosio bwaino, erinde babwatane ase obwanchani, naende barire eira gochaka obogima amo bare babere. Nabo nagani mbatebi ng'a marriage is a divine gift, ero iga nekeegwa Nyasae akore ki? Aba. Goika mobwaterane partnership ase inwe babere erinde enka eye etenene. I want to let you know that love is not just a feeling, it is a choice you make every day. It is choosing to be patient. It is choosing to forgive. As you take these steps, may your marriage be built on trust, on respect, on faith. May you love, may your love grow deeper through every season on, of life, in difficult times and in good times. May God bless you in Jesus' name. Bono ntagete moire chiira. David Nyagaka Mogire. Bosio bwa Nyasae na bosio bwa kirori aba bonsi mwachire aa. Bosio bwa Nyasae na bosio bwa kirori aba bonsi mwachire aa. Nakoirere aye Pauline Kemunto Abunga. Nakoire aye Pauline Kemunto Abunga. Omokungu one ase enyangi enchenu. Omokungu one ase enyangi enchenu. Erinde menye naye koreng'ana nomorobio o Nyasae. Erinde menye naye koreng'ana nomorobio o Nyasae. Ekero tokoriera eira. Ekero tokoriera eira. Ninkwanche. Ninkwanche. Ninkoremie. Ninkoremie. Ningosike. Ningosike. Ninkwegokerie. Ninkwegokerie. Ekero ki'oborwaire. Ekero ki'oborwaire. Ekero oborwaire botaiyo. Ekero oborwaire botaiyo. Ekero ki'obotaka. Ekero ki'obotaka. Ekero ki'obonda. Ekero ki'obonda. Natigire bonsi ase engencho yao. Natigire bonsi ase engencho yao. Erinde ngotware aye bweka. Erinde ngotware aye bweka. Bono kogenderera. Bono kogenderera. Enkoro yane yatigire goaka amanyinga. Enkoro yane yatigire goaka amanyinga. Koranche anche inda yane rero. Koranche Poni Kemunto Abunga anche inda yane rero. Pauline kwayianchire? Eba ase eriogi kwayianchire? Mbuya mono. Pauline Kemunto Abunga. Bosio bwa Nyasae na bosio bwa kirori abaiga bonsi. Nakoirera aye David Nyagaka Mogire. Omosacha one ase enyangi enchenu. Erinde menye naye koreng'ana nomorwoti o Nyasae. Egetokoriera eira, na ningwanche, ninkoremie, ningosike, ninkwegokerie. Ekero ki'obotaka, ekero ki'obonda, ekero oborwaire boroo, ekero oborwaire botaiyo, ekero ki'omogoko, na ekero ki'eriomana. Bonsi ase engencho yao, erio omenye naye. Goika amakweri okatwatanane. Koranche David otebe amarieta aye onsi anche eira yane rero. David kwaianchire? Yes, I do, Pastor. Thank you. Echio ng'eire amo neserekari yaito ya Kenya, ne chinguru ng'eire nekanisa y'aba Seventh Day Adventist. Rituko ria rero nigo ntagete koraria ng'a David Nyagaka Mogire na Pauline Kemunto Abunga babeire omosacha na omokungu koreng'ana nomoroberi bwe ring'ana ria Nyasae. Na koreng'ana ne richiko ri'ense ya Kenya, eki Nyasae abwatanire omonto onde tabaisa gokobwatokania ase erieta ria Tata, na eri'Omwana, na eri'Omoika Omochenu, abanto bonsi batebe Amina. Bono mokobeka amaruse, erinde tokore ogosaba. Ngosaba tore. Mbarenge abare koganeria abaiga amaya kobagochia gochaka enka enyia. Mbuya mono tosabe Motongi Nyasae ase erieta ri'Omwana oo Yeso, twagoakeire ng'a mbuya mono ase ogotoa ribaga koba kirori noyominto David na Pauline, ngochaka bare obogima oboyia, gochaka bare enka yabo enyia goetera ime ya Yeso. Tware gosaba ng'a Omonene obasesenie ase emerogomo ya bono. Omonene ase enka yabo enyia mbaganie endagera bakoria. Tware gosaba ng'a Omonene osesenie emeremo yabo y'amaboko, osesenie emegondo yabo, osesenie etugo yabo, osesenie enibo yabo, Naende obamentere ebe enyinge, erinde banyore enchera y'ogosanga nabande abare nokogania. Ase enka eye enyia mbaganie abana, na ring'ana riabo rigoteba, Abana nebiegwa korwa ase Nyasae. Tware gosaba ng'a ase erieta ria Yeso obasesenie nebiegwa bi'abana, erinde egesaku kebuche koreng'ana nering'ana riao. Mbuya mono ase enka eye kegochaka gotwara gosaba ng'a ochake amo nabarabwo, kende gionsi eki barakore kebe kegosesenigwa. Na chienyi oyobwangete chinka, oyio okogera chinka chiasebererekana, twamwangire ase erieta ria Yeso. Gosaba ng'a abamalaika bao babaetanane, baetanane enka yabo, baetanane obogima bwabo, Omonene obasesenie korwa bono goika kare na kare. Nakwo ogosaba gwaito ase erieta ria Kristo ere Omotoori oito. Amen. Thank you. Thank Gaki natigete estudio kare inche. Namotigerete estudio. Mwakerango, mwakerango. Namotigerete estudio. Register bakaegwa enotification certificate. Engaki eye eria abanto ba Nyanderema nyuma tware kobwatana chinyangi enotification yare kogenda goisia Attorney General nere. Lakini amatuko aya iga ekiagera abanto bakorosia fake certificates eserekari iga egoteba enotification egotigara amo nabarobwo igo ecertificate yabo entang'ani na enotification certificate otagete mbaye babwate. Mbuya mono sana. Nobwate mwensi gose matron? Egento eke bachakire gokora amo, eh, bwata mwensi obene. That is very important, egento ge certificate. Korwa ororo ecertificate, eserekari yare korwa chicertificate isato. Igoro banyandire monya moinyorete baria mware kogenda mwanyora notification mwagacha, ere mogocha koreta it becomes very difficult mpaka mara okotarang'esa inche mpaka bono. So we say kero kwa kwa register enyangi, reta enotification, make sure chicertificate chiarosire nonya na abande bamanyete kweba, naki gekogera mwantiga magega nachia gokora emeremo yabo. Igo ecertificate yabo y'enyangi nere eye, igo chire chicertificate isato, nachi basaini, naende siku hizi konye omopastor nere okoirania ecertificate eyemo ekogenda econference, naende oirania ecertificate ekogenda ofisi ya Attorney General, lakini siku hizi ekiagera ebinto nebiabo, nabwo bakoirania ecertificate Colin gakweba. Buna mogokora motaragenda honeymoon, moiranie ecertificate eyemo ofisi ya Attorney General, naende siku hizi nigo okoye scan kwayetoma gochia ofisi ya Attorney General headquarters motarabairera original. Ekero kwayescanire kwamanya kogenda kwaira eyemo econference, kwaira eyende ofisi ya Attorney General, Babaa eaddress possibly manye koba inwe mweka mpaka Nairobi Sheria House. Akwo nakwo ogochika rero kwabera obokong'u, igo Pauline onye kwagenda Nairobi David nache akoire. Onye David takogenda Nairobi Pauline nache amoire erinde mogende Sheria House mokobe original certificate eyemo ne photocopy ya notification. Igo mokorua morusie chicopy rende photocopy isato. Eyemo mogocha koirera eyemo ase conference, eyende mogocha gokorera Sheria House. Iga ecertificate yaino y'enyangi nere eye. Eye nero mokworokia kera ase ase mogochia buna you are married. Naki mokobatebia? Bono buna nabatebia. Mbatebie, siku iga ere egurube y'oria onyuomire gokoba the two certificates, one to the conference, one to Sheria House Nairobi, igo Pauline o make sure achikobe chionsi. Igo echigani echi naba moirere eserekari eyaye na ekanisa eya eyaye. Ekero abange ekero bakorire enyangi bagoteba amang'ana akorire ki? Aerire. Nonya nabatoyeti bacha koyerigia after one year banyora yakorire ki? Yasirire. So you return them. So receive them at the back, your original certificates in the front. Bono nyuma yokobaa chicertificates iga torore ng'aki bagokora. Risakara eri nabo rikororekana risakara, lakini rire very important. Omogaka oakwe gose omong'ina oakwe amari aye tokonyora onye risakara eri ndibareti ki? Ndiyo. Eri nario riragere nonya onye kefanya otoratera David oboremo gocha komwatera etitle deed yaye goika etware amarieta arenge abere. Nabo akoroka ecertificate amarieta akoigwa arenge abere. Onde takoonia ataboreti oyomo. So this is the first thing. Thank you so much for demonstrating your love and commitment in oneness and unity. Tuga amo abwo inche nabwo. Iga abaibori babasesenirie, nimorogende moisaranse. Chikorera chiria chinde chiacha magega suka iga moino mwakwa ebicha yaino. Abana bamwabo Pauline onye more iga iga, mokonyora buya na Pauline ninde nere oyoka moyebwate inchuo gocha, abana bamwabo Pauline. Igoro ekaboria, nigo oraborie mwanyabanto, korende onde tatoka nonya noyomo. Omwana Yesu akerwa ase ebibe biane, agakoorwa omosalaba. Igoro ekaboria, nigo oraborie mwanyabanto, korende monto tatoka nonya noyomo. Omwana Yesu akerwa ase ebibe biane, agakwa igoro omosalaba. Totogia obuya bwa Yeso. vows. Paul, I mean David ape apatie Pauline zake na Pauline apatie David zake. Alafu mkipewa kila mtu aende aweke mbali sana, ili siku ambaye atakwambia sasa enda, unamwambia si hapa ulisema mpaka kifo kitutenganishe. Ni nini kimebadilika? Na hii si mtani yako na tarehe 23. Exchange your vows, you give her yours and she gives you hers. Alafu kila mmoja apewe wake, patia pastor ya kuwekea, patia pastor ya kuwekea. Hiyo ni siri yenu. And I pronounce to you husband and wife, and this is my pronunciation. I pronounce to you as husband and wife. Thank you very much. That is for you. Now finally, nataka kusema songa mbele kidogo, one step ahead. Igo mwanga umumura nomwiseke ekero twasoma bono ninde nomogoko kubarariria the newest couple in town, Mr. and Mrs. Nyagaka David, mnasemaje? Thank you very much. It's the newest couple in town. I want to request Pastor Ruya to come and pray the closing prayer. Alafu Pastor Msalama mtoto umetangaza? Kama hakuna, Pastor Ruya maliza hii kitu tunaenda. Tusimame tuombe. Wetu Muumba wetu tupendaye, tunakushukuru kwa umbali huu, jinsi ambavyo umekuwa mwema katika maongozi yako, hata katika tamati ya mpangilio huu katika kipindi hiki. Tunalisifu jina lako kwa sababu ya mapenzi yako, ewe Mwenyezi Mungu. Ndugu David ambaye sasa na mke wake ambao wameunganishwa katika ndoa takatifu, tunawakabidhi mikononi mwako, mkono wako wa rehema ambao ulituongoza kutoka sehemu mbalimbali kusafiri mpaka tukakuwa katika kanisa hili. Tena tuwaomba uwe hodari katika maisha yetu, kuturejesha kila mmoja wetu katika maskani yake. Mungu wetu wa mbinguni, familia zote ambazo zimeunganishwa na yale yote ambayo tumeyashuhudia katika wakati huu, tunaomba yawe kielelezo jema katika maisha yetu, utulinde, ututunze, na tunajua kwamba ukiwa pamoja nasi katika yote, mambo yote itakuwa shwari. Neema na rehema zako isiwe pamoja nasi katika jioni hii. Kwa Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Mungu akaona sio vema mwanamume kuwa peke yake, akamfanyia msaidizi mke Hawa. Leo hawa wameunganishwa, si wawili tena, bali ni mwili mmoja. Inapendeza. Mungu akaona sio vema mwanamume kuwa peke yake, akamfanyia msaidizi mke Hawa. Leo hawa wameunganishwa, si wawili tena, bali ni mwili mmoja. Inapendeza. Tunawaombea mema katika ndoa yenu, mpendane, mpendane hadi kifo kiwatenganishe. Furaha kwa ndoa, siri ni Yesu, kufanikiwa siri ni Yesu. Shetani asipewe nafasi, Mungu atawale milele. Tunawaombea mema katika ndoa Mwalimu. Ah, mwesi pi bwaire mbuya more twarugire ekero bokima bwarugirwe bwasabeirwe bono nkoragera tore ekiarenda neye bokima gose bono bono togotebia omone ng'a mbuya mono aba babere barugire gotoa bare tore ng'aki obokima bwabo gose boyete gose endagera yabo naki egwansa bo bono. Katika ndoa yenu mpendane, mpendane hadi kifo kiwatenganishe. Furaha kwa ndoa siri ni Yesu, kufanikiwa siri ni Yesu. Shetani asipewe nafasi, Mungu atawale milele. Mungu anachukia kutengana. Ah, ugomvi muwache, usherati muwache, fitina muwache, upendo udumu milele. Ugomvi muwache, usherati muwache, fitina muwache, upendo udumu milele. Mungu anachukia kutengana. Ah, ugomvi muwache, usherati muwache, fitina muwache, upendo udumu milele. Ugomvi muwache, usherati muwache, fitina muwache, upendo udumu milele. Tunawaombea mema katika ndoa yenu, mpendane, mpendane hadi kifo kiwatenganishe. Furaha kwa ndoa siri ni Yesu, kufanikiwa siri ni Yesu. Shetani asipewe nafasi, Mungu atawale milele. Tunawaombea mema katika ndoa yenu, mpendane, mpendane hadi kifo kiwatenganishe. Furaha kwa ndoa siri ni Yesu, kufanikiwa siri ni Yesu. Shetani asipewe nafasi, Mungu atawale milele. Tunawaombea mema katika ndoa yenu, mpendane, mpendane hadi kifo kiwatenganishe. Furaha kwa ndoa siri ni Yesu, kufanikiwa siri ni Yesu. Shetani asipewe nafasi, Mungu atawale milele. Tunawaombea mema katika ndoa yenu, mpendane, mpendane hadi kifo kiwatenganishe. Furaha kwa ndoa siri ni Yesu, kufanikiwa siri ni Yesu. Shetani asipewe nafasi, Mungu atawale milele. Furaha kwa ndoa siri ni Yesu, kufanikiwa siri ni Yesu. Shetani asipewe nafasi, Mungu atawale milele. Furaha kwa ndoa siri ni Yesu, kufanikiwa siri ni Yesu. Shetani asipewe nafasi, Mungu atawale milele. Tunawaombea mema katika ndoa yenu, mpendane, mpendane hadi kifo kiwatenganishe. Furaha kwa ndoa siri ni Yesu, kufanikiwa siri ni Yesu. Shetani asipewe nafasi, Mungu atawale milele. kifo kiwatenganishe. Furaha kwa ndoa, siri ni Yesu, kufanikiwa siri ni Yesu. Shetani asipewe nafasi, Mungu atawale milele. Furaha kwa ndoa, siri ni Yesu, kufanikiwa siri ni Yesu. Shetani asipewe nafasi, Mungu atawale Mwang'ina kwarure karwo Leta abantu baye mbuya mono sana. Ah, watume ay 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 ay. Bantu babo baya buya mbuya mono sana. Mbuya suka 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 suka. Suka wono suka woja. Suka woja mbuya mono. Ebiyawa mbuya mono. Wane tinza cheru ya watore. Otaye pasa ni bora leta woja. Mtu mtu woja. Mbuya mono sana. Mbuya mono. Mbuya mono sana. Mwe anywe masema ya anywe masema ya mbuya mono. Anywe masema yanka. Mbuya mono sana. Mbuya mono. Mbuya mono. Ayeta yono yendu atipasa. Abo wote iga. Ipali nera. Mbuya mono sana. Mbuya mono. Mbuya mono. Mwe mbuya mono. Mwe mbuya mono. Mbuya mono. Mbuya mono. Mbuya mono. Abande bari maega bari baga bwango. Bari baga bari baga mbuya mono. Mbuya mono sana. Mbuya mono. Mbuya mono sana. Mbuya mono. Mbuya mono sana. Mbuya mono. Bari baga bari baga mbuya mono. Mbuya mono sana. Ah, mimi ya. Mbuya mono. Mbuya mono sana. Mbuya mono. Ay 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 ay. ay. Ah, abasana bamunya kulia limwa kama ngana nyakite yonko teri yonko. Tundu bibo toni vingi vya. Mbuya mono sana. Mbuya mono. Mbuya mono sana. Mbuya mono. Mbuya mono sana. Mbuya mono. Mbuya mono. Gati karuri baga karuri baga. Karuri baga karuri baga mali abali mali abarukinyo mbuya mono. Ah, mbuya mono sana. Mbuya mono. Mbuya mono sana. Baereri baereri. Baereri. Baereri kabisa. Mbuya mono, mbuya mono sana. Ah, mere mimi ya. Mere mimi ya. Mbuya mono. Chachi kwaya soa, chachi kwaya ya kura. Soa soa soa, chachi kwaya. Chachi kwaya, chachi kwaya kura. Soango. Mbuya mono sana. Ma mbuya mono sana. Mbuya mono, mbuya mono sana. Mbuya mono sana. Hope ministers. Ay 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 ay. Mbuya mono. Ah, mbuya mono, mbuya mono. Mangana maya. Abasaya lola. Moganya kwawa. Ah, family. Mbuya mono, mbuya mono. E committee ye kanisa ya leta mangana maya. Mbuya mono sana. Mbuya mono. Ay ay ay. E district sengi ay ay ay. Bale kirumu ya. Mbuya mono sana. E district ya le. E district familia monya. Ah, familia chia. Ah, ya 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 ye. Ukorage ukwa. Kama mechame za ukorage ukwa. Ay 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 ay. Mbuya mono, mbuya mono family, mbuya mono, mbuya mono sana. Mbuya mono, mbuya mono, mbuya mono sana. Ah, ya. Mbuya mono. Ah. Mangana maya sana. Mbuya mono. Mbuya mono sikia. Ay ay ay. Eme se tebo. Se tebe unokorage na. Akega mami wana. Abasani, abasani, bamadam, bango, basani, basani korwa nanye seito, swama, basani bo seito, aiga, wesi soana tangi biya wobi, netango, biya mono sana, biya mono, doche biya wa biya mono. Ah, Kwa. basta. Omunyesaye ndiamunekyalirwa muya bone twakunje buya twasubire nainde abantu bekinyoleke babagusumiwe n'abantu baitu baibo ekero tukurwa twasubire twamabiranchira ekero turaika buya ebakonesi kubikuirenere bono omonene twakuboneriwe gendera kubamwe naintwe etwasabira ayasirebera Kristo mutoli wito amen. Mungu alipoumba Adamu akaona amekuwa mpweke, kamfanyia msaidizi aitwaye Hawa. Mungu alipoumba Adamu akaona amekuwa mpweke, kamfanyia msaidizi Familia ni msingi wa kanisa. Ndoa ni takatifu, Mungu kaanzisha. Kwa hiyo mwanamme atamwacha babake na mama yake, ambatane na mkewe, watakuwa mwili mmoja. Familia ni msingi wa kanisa. Familia ni msingi wa kanisa. Jukumu lako mwanamume ni umpende mke wako, naye mke umtii mmeo, Mungu atawapa amani. Jukumu lako mwanamume ni umpende mke wako, naye mke umtii mmeo, Mungu atawapa amani. Ndoa ni takatifu, Mungu kaanzisha. Kwa hiyo mwanamume atamwacha babake na mama yake, ambatane na mkewe, watakuwa mwili mmoja. Familia ni msingi wa kanisa. Familia ni msingi wa kanisa. Ndoa ni takatifu, Mungu kaanzisha. Kwa hiyo mwanamume atamwacha babake na mama yake, ambatane na mkewe, watakuwa mwili mmoja. Familia ni msingi wa kanisa. Familia ni msingi wa kanisa. Ndoa ni takatifu, Mungu kaanzisha. Kwa hiyo mwanamume atamwacha babake na mama yake, ambatane na mkewe, watakuwa mwili mmoja. Familia ni msingi wa kanisa. Familia ni msingi wa kanisa. Ndoa ni takatifu, Mungu kaanzisha. Kwa hiyo mwanamume atamwacha babake na mama yake, ambatane na mkewe, watakuwa mwili mmoja. Familia ni msingi wa kanisa. Familia ni msingi wa kanisa. Mungu ndiye aliidhinisha ndoa ya kwanza pale Edeni, na ametuhakikishia ni mojawapo ya vitu vitakatifu. Shetani naye ameifanya ndoa takatifu ionekane kama jehanamu. Safari ya mapenzi imekuwa ngumu. Safari ya mapenzi si rahisi, Kweli si rahisi. Amaene mbori rahisi. Omobwekano nabo gwanja omonto kwabeka omoyororo omoerio ogodisappointi korenda abaiga Nyasaye nabaroberetie ng'a lero mbabwetanigwe. Wakati Mungu aliumba mwanadamu, aliona si vyema awe peke yake. Kwa sababu hiyo, hawa wanapounganishwa leo wanatimiza mpango wake. Twawaombea upendo, amani na ufa. ufanisi wake mkuu. Siku zote nyumba yenu iwe mbingu ndogo. Wakati Mungu aliumba mwanadamu, aliona si vyema awe peke yake. Kwa sababu hiyo, hawa wanapounganishwa leo wanatimiza mpango wake. Twawaombea upendo, amani na ufanisi wake mkuu. Siku zote nyumba yenu iwe mbingu ndogo. Tuombe Baba awazidishie na kuwaongeza katika pendo, mambo yenu yote na yatendeke katika upendo. Uaminifu na rehema zisifarakane nanyi, kwa kila jambo mlitendalo, mtangulize Mungu, nanyi mtapata kibali mbele yake. Wakati Mungu aliumba mwanadamu, aliona si vyema awe peke yake. Kwa sababu hiyo, hawa wanapounganishwa leo wanatimiza mpango wake. Twawaombea upendo, amani na ufanisi wake mkuu. Siku zote nyumba yenu iwe mbingu ndogo. Wakati Mungu aliumba mwanadamu, aliona si vyema awe peke yake. Kwa sababu hiyo, hawa wanapounganishwa leo wanatimiza mpango wake. Twawaombea upendo, amani na ufanisi wake mkuu. Siku zote nyumba yenu iwe mbingu ndogo. Wakati Mungu aliumba mwanadamu, aliona si vyema awe peke yake. Kwa sababu hiyo, hawa wanapounganishwa leo wanatimiza mpango wake. Twawaombea upendo, amani na ufanisi wake mkuu. Siku zote nyumba yenu iwe mbingu ndogo. Wakati Mungu aliumba mwanadamu, aliona si vyema awe peke yake. Kwa sababu hiyo, hawa wanapounganishwa leo wanatimiza mpango wake. Twawaombea upendo, amani na ufanisi wake mkuu. Siku zote nyumba yenu iwe mbingu